Hnub no, ntawm no yog cov phooj ywg uas peb kawm ntawv ua ke tuaj tag nrho rau hnub no li os cov phooj ywg no. Qhov no xeem ntawv na, xeem ntawv nyob rau no cov phooj ywg peb ua ke na, cov phooj ywg peb kawm ntawv li nyob tag nrho rau xyoo no na, nyob rau ntawm Mos Xos Kos Xis na. Ntawm no ces kuj los nres ntawm tsob ntoo. Qhov no tus phooj ywg wb tab tom yuav pais puag nram. Cov phooj ywg na, xeem tag dhau lawm lauj, cov neeg tab tom tawm zog los, yuav pais nyob tsev lawm. Xeem tag nrho ces hnub no tab tom tawm lawm zog los pais tsev li na. Cov neeg tab tom tawm zog los pais tsev. Hnub no li na, tag nrho rau hnub no cov neeg ces los pais tsev zom zaws li na. Neeg kawm ntawv ces tag nrho rau hnub no tsis tau kawm ntxiv li lawm. Txom nyem ces tsis laib mus kawm toj ces, ces yuav tau mus ua teb lawm xwb lauj. Qhov no xeem tas ces los ua xeem xuas noj. Qhov no ua zaub noj na. Noj zaub, noj ntau yam. Qhov no ua txiv qaub na, txiv mas toos. Tsis paub tias nej teb chaws seb hu li cas na. Txiv qaub. Ntxim qab tshaj plaws yog no. Zoo twb paub zoo tsis qhia. Tsis zoo hais, hais lawv tsis nyiam nkag siab. Qhia qe cov nyob dhau. Thaum tsis xav noj tsis qab. Thaum nqhis twb thaum lawv taij no. Tsis noj ces tab tom yuav noj na. Tsis no tab tom yuav noj. Noj cov xuas xuas, aib pog no ua na. Aib pog no aib, no tus npoo xos, laj kaub li no. Cov xes xuas noj na, tsis muaj mob tib zoo ces tau laj kaub ua. Noj pluas mov neb ua pluas mov xus thaib na. Pluas mov xus thaib uas peb cov tub kawm nyob xya, peb cov Hmoob kawm tas tib noj ces nyias yuav koj nyias na, nyias yuav, tus yuav mus kawm li cas los muaj. Qhov no na, tab tom yuav noj. Yuav niag tais no niag qab xyum noj tsis qab ntsev li. Cov no sib xeem haus cawv lawm. Kuv tsis muaj chaw rau koj caij, sab pev txias txias, yog twb muaj hlub koj lawm ces kuv tsuas nrog koj mus siab. Tiam no kuv pluag ces mam ua siab tos koj tau xwb. Lub tshuam yog tsis ntshai koj txog Koj yeej mas. No noj tas ces peb mus nyiag ncaim nyiag mus nyiag li na. Pluas mov no yog pluas peb noj xus thaib.